Hai semua, hai teman-teman Sekali lagi kita berjumpa dengan Pini Maya Kita nak masak butter milk brown cing Sudah semestinya Kita ada udang Yang telah Diletakkan garam Dan serbuk kunyit Lepas tu kita goreng Kita goreng ya kita masukkan ke dalam kuali satu persatu. Kita goreng rangup-rangup. Okey, kerak-keruk, kerak-keruk. Tetapi, uh, rangup di luar aja Dalam dia, kita biarkan dia masih agak lembut-lembut. Rangup di luar, basah di dalam gitu. Okey, kita tak pakai tepung ya, guys sebab kita tak ada tepung. Ha gitu. Kita tak ada tepung, kita goreng saja dengan kunyit. Okey. Pakai api yang agak besar sikit supaya dia rangup di luar. Dalam dia agak basah lah sikit-sikit je, basah sikit. Rangup di luar, ha, basah sikit. Isi dekat dalam tu, ya. Lepas tu kita ada bawang putih, cili merah dan juga daun kari. Kita ada susu sejat dan madrin. Inilah bahan-bahannya guys ya teman-teman. Oke, okay, kita ada madrin. Oke, okay, resipi ini adalah resipi yang sangat simple super simple super duper simple oke okay, guys kita goreng udang ini tak lama ya sekejap je dalam 2 minit gitulah kalian punya untuk guys hmm. Biar yang hangut, ya, terut -terut. Lah, dalam, ya, dia yang ya terus-terus baru dalam lagi basah yang maya manis ya guys kita bisa tepung jago kita cipung jadung, cipung pisah, cipung, semua kita sudah kita cari tepung jagung, tepung kentang itu nadei semua sekarang tepung nadeilah mina tepung bulut jadi saya teman ya sih saya tidak tahu lepas tidak pakai tepung bulut kamu tahu tak teman-teman sahabat semua betapa kecilnya telepon saya keram tapi saya nak buat video ni tahu oh wow. saya pindah telepon ke sana pindah telepon ke sini telepon, eh oh eh oh pindah sana sini batur saya buat konten kalau misalnya, ha, anak-anak saya ayam, <laughs> anak-anak saya ayam, saya malas sebenarnya ya, orang madang, matanya malas, minah ke kote, emilah eh, ke tripod kiri, kanan, atas, ke bawah, hmm. wangi bau dia udang bau wangi Gitu loh guys ah, Kalau dia tak ada tepung Dia nak meletup Meletup Kalau ada tepung Dia tak meletup-letup Gitu hmm. Besok oh. ini tak Nah, esok saya dah saya, esok saya nak sunatkan teko kucing saya dan tanjung saya. Pernah itu pada saya, dia asyik mengawal, dia aku harus lepas tu mengandung, lepas tu beranak. Aku saya pula yang, hmm, hmm.

Nanti aku mau kek tu ya aaa minyak naaa Paling nangis Nanti nangis tau kan nangis kupus Sikit kupus dia Masak ke? Masak Ya kuping Kuping ya kuping Nengah kuping yang nanya Kuping yang nanya tengok nek dia Miau ya Nhật chân thơm mê nó cứ chân thơm mê nha nó cứ trên mê mè chạy qua dì nha mày nha mày chạy qua Dan pohon-pohon pun bertepuk selai memuji dia. Kita dah masukkan butter ke dalam kuali. Kita panaskan butter. Oh, ayah, Pak. Nama saya. Ah, Ah, Ustadz, gak mau udangnya. Nanti tuh, tau, nih, nih Ini tipe, ini bujang tipe sayur. Ini sayang-sayang ini. mau sayang-sayang. Kenapa nah, sayang? Hmm, Nggak makan. Ya, enggak, enggak makan, dah. Makan. Makan. Oh, bau sedapnya. Nanti lah kita lakukan whiskers ya. Tunggu nenek macak dulu ya. Nenek nak macak dulu ya. ya, macam eh. baju kita sayang eh. Baju kita cama lah kuning. Oyen-oyen, baju kita cama, camo, camo, camo. Hebat je. Ui, aku rasa kan banyak ke banyak ke lah hmm, ada yang nak kata gimana? Ya, nak. kita kata kita masukkan bawang putih. Kita masukkan cili. Kita masukkan sekali apa nama? Daun kari. Daun kari ini guys. Tahun kari ni, Nenek Mayau tanam sendiri di kebun. Kita petik di kebun. Okay guys. nah gitu. Tanam sendiri. Kita petik sendiri. Sini lah kau. pergi nampak. Oh. Dia laku tu kau. Sampai ribu ni muda dia aku. Mak dah laku. Ni guys. Ni. Kalau dia masak kan, ramai. Sahabat-sahabat yang tonton yang tengok dia masak muka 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 apa nih muka, muka muka apa muka kesayangan kalau saya masa tak ramai yang tengok hmm, kalah saya dengan dia kawan tu ya ke banyak kawan kau tengok ni apa ni ada hidup kan kau lah tak yang lah banyak saya letak bakar tu hei dah dah bagi kau awang deh guys, kita pagi garing, garing. Lepas tu kita masukkan susu sejak. Tengok rambut saya pun dah ketuk-ketul. Saya berpeluh-peluh dekat dapur ni guys. Saya pakai dua kipas. Tak cukup. Hmm. Wah, panas dekat dapur sini. Kok panas? Kok tak video masih? tunggu bawang dia garing Oke, garing-garing Hati-hati, nanti itu tumpah Untuk tepung, Sebenarnya kalau ada telur masin, sedap juga kita masuk ke telur masin Tapi tak ada telur masinnya Panas Ini rambutnya pun bertekan-tekan Benda ini kurang Benda ini kurang lambat. Presentar -tap tapi bongkerang perang aku tak ada ciri flex, tak ada chill cili flag. Ciri flexnya ada tapi takut dah apa expired. Nak buang semua benda-benda semua. Semua ada. Dah karang dah nih Weh, kain liput semua dah. Buang. buang. Udah, udah, udah. Nah, kalau sudah sudah. Alah. Ini belum tari oh, ini, Kalau ini kita kacau. Kayak eh, kacau selalu dia punya kali. Tentu hati-hati, ya. takut dia tuh, tumpah. Saya nak tutup kipasannya dulu. Kuat gila kipasannya. Hmm, baru ya oke kipasannya tadi udah pun ada rambut pasak kipas anginnya apa tidak kuat atas permukaan harus itu ada lalu tak ada kipas juga hal uh mana uh, uh, nganti tidak rasa rambut nganti oi, panasnya Kau tinggal-tinggal yang kau masak, nanti hangus, hangit. Teka ko tatuhin yan, handphone tadi. Bawang oh, putih nih, kalau dia kering wangi Bawang oh, putih nih, kalau dia ada kering Dia harum, wangi gitu tak, tak, tak -ta banyak lah ni. Oh naik bau dia guys, bau wangi baru buat my guys. Eh teman-teman, wangi baunya sudah harum semerbak. oke okay. boleh sini konde ambil kita akan semak tak boleh. sekarang kita masukkan susu saja. Susu je, kita nak kuah dia banyak, kita letaklah susu dia banyak sih, lebih sedikit. Kalau kita nak masak dia kering, kita letak basic apa? Kita letak gula, gitu. Kita letakkan serbuk cili. Tapi saya nak masak masak. Sebab anak-anak saya nak yang masak masak. Kalau bila? Ah, mandi tadi. Okey, cukup. Cukup. Nah, tentu di tengah-tengah lo pen ke UPI, pen ke Hakim Hmm. Milo Saya, jangan, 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 nih, jangan, jangan, nih jangan, jangan, namanya? jangan, jangan, Iya. Loh, panas, betul hari ini. masukkan gula udang Udangnya ya. Kalau kau kau Kalau tak cukup garam kita tambah garam Begitu Nah, kita boleh tahan dalam api dia. Oke okay. Hmm, guys, saya tak tambah garam. Saya cuma letak Ajinomoto sikit saja sebab semasa saya goreng tadi, saya dah letakkan garam dan manjuran ini pun masih juga. Guys, jadi kita tambahkan sedikit Ajinomoto, cubit-cubit untuk merasa, ah, untuk perasa. Ah, gitu. Kalau ada serbuk rasa kita pakai, kalau tak ada kita tak pakai pakai. Sebenarnya saya nih guys, bukannya rajin sangat. Oh masak masak dapur ni. Tetapi sekali sehari itu, saya memang masak lah. Saya selalu masak untuk pagi untuk bersama suami saya. Kalau petang, saya sangat. Kalau petang tu, Selain daripada masak bekal suami, kalau suami saya kerja pagi kan, malam, <laughs> jarang saya masak. Selalu <laughs> saya pergi dapur-dapur uh, bergerak ah, dekat kedai-kedai itu. -kedai hmm. Kedai. Bukan apa guys, kan, sebab kita makan berdua, bertiga, dua orang, tiga orang. Kita, sekarang tu jemu, kita nak masak. Kalau kita masak tu tak habis, kita makan, masih gitu. Ni hmm, apa nama udang tadi? Batu milk prawn ini adalah atas permintaan anak saya. Ah gitu. Kalau dalam kata mak saya nak makan, mak masak itu ini saya masak. Kalau dalam tak minta, saya memang sama lagi dapur bergerak dekat luar sana. Itulah Ah, itu Hmm. Oke, okay. kita ambil video dulu, ambil video. Kita tengok video dia dulu. Ha. Beginilah kejadiannya guys. Buttermilk round daripada ini Maya. Selamat mencuba resipi simple daripada ini Maya. Simple sangat guys. Kita boleh cuba. Kita boleh masak untuk anak-anak kita. Masak untuk suami, untuk keluarga, untuk mak, ibu bapa ke adik-beradik ke? Ah. Uh, Okey, sedap dan simple. Ni untuk budak-budak lah. Kalau untuk kita yang dah dewasa ni, tak berapa sesuai. Kalau selalu makan benda macam ni, tak elok. Tak elok gitu. Sekala-sekala boleh. Berkala-kala tak boleh ya. Okey. Selamat mencuba. sekarang masukkan ke dalam sini Dah siap Ting-ting ting